ಅಲ್ಟ್ರಾ ವಯೋಲೆಟ್ ಹೊಸ ಅನುಭವ ಕೇಂದ್ರ ಸ್ಪೇಸ್ ಸ್ಟೇಷನ್ ಕುಡ್ಲ ಬೆಂದೂರ್ವೆಲ್ದ ಲೋಟಸ್ ಪ್ಯಾರಡೈಸ್ ಪ್ಲಾಜಾಡ್ ಸೋಮವಾರ ಶುರುವಾತಂದು. ಕುಡ್ಲ ಬೆಂದೂರ್ವೆಲ್ದ ಲೋಟಸ್ ಪ್ಯಾರಡೈಸ್ ಪ್ಲಾಜಾಡ್ ಅಲ್ಟ್ರಾ ವಯೋಲೆಟ್ ಹೊಸ ಅನುಭವ ಕೇಂದ್ರ ಸ್ಪೇಸ್ ಸ್ಟೇಷನ್ ಸೋಮವಾರ ಶುರುವಾತಂಡು. ಐವಾ ಸ್ಪೇಸ್ ಸ್ಟೇಷನ್ ಸುರುಮಲ್ಪುನ ಅಲ್ಟ್ರಾ ವಯೋಲೆಟ್ ವಿಸ್ತರಣೆ ಕಾರ್ಯತಂತ್ರಗೂ ಪೂರಕವಾದ ಕುಡ್ಲಡ್ ಕೇಂದ್ರ ಶುರುವಾತಂಡು. ಅಲ್ಟ್ರಾ ವಯೋಲೆಟ್ ಸಿಇಒ ಬೊಕ್ಕ ಸಹ ಸಂಸ್ಥಾಪಕರು ನಾರಾಯಣ್ ಸುಬ್ರಹ್ಮಣ್ಯಂ ಹೊಸ ಸ್ಪೇಸ್ ಸ್ಟೇಷನ್ಗೆ ಚಾಲನೆ ಕೊರಿಯರು. ಇವಿ ಬಳಕೆಡು ಕರ್ನಾಟಕ ದುಂಬುಂಡು. ಈ ಹಿನ್ನೆಲೆಡು ಕುಡ್ಲಡು ತಂಕ್ಲಿನ ಸುರುತ ಕೇಂದ್ರನು ಸುರ್ಮಲ್ಪೆರೆ ಖುಷಿಯಾವೊಂದುಂಡು. ಈ ಹೊಸ ಡೀಲರ್ಶಿಪ್ ಮೂಲಕ ತಂಕ್ಲಿನ ಆಧುನಿಕ ತಂತ್ರಜ್ಞಾನದ ಉತ್ಪನ್ನಗಳನ್ನು ಗ್ರಾಹಕರಿಗೆ ಒದಗಾಯರೆ ಸಾಧ್ಯ ಇರುವುದು. ನಗರದ ಸಂಚಾರ ಮಾದರಿಡು ಹೊಸ ತನನ ಕನೆಯರೆ ಕಂಪನಿ ಉತ್ಸುಕ ಆದಿತ್ತದು. ಈ ನಿಟ್ಟಿಡು ಕುಡ್ಲಡು ತಂಕ್ಲಿನ ಕೇಂದ್ರದ ಆರಂಭ ಸಹಕಾರಿಯಾರೆ ಉಂಡು ಪಣದು ನಾರಾಯಣ್ ಸುಬ್ರಹ್ಮಣ್ಯಂ ತೆರಿಪಾಯರು. Used to come to Manipal, Surathkal and Bangalore for a lot of college fests and competitions, and now we are back here to for the official launch of Ultra Violet. So familiar with the city and very nice to meet all of you today. And post what we go through, happy to answer any questions you may have on the product, the company. And here is a video of the media rights that happened in Bangalore just a few months back. Why don't we go through it and I will give more context. Welcome to the F77 Mark II media rights. Today, we are at an iconic location called the Rocky Ridge Cafe, right in the middle of the Nilgiri Hills. And we, across the next 3 days, are putting these bad boys to the test of all the new performance and the tech features on the market. Right from dynamic stability control, 10 levels of region, traction control, and a whole lot more. Let's check it out. With the F77 Marks, we are introducing a feature that's never been seen before on any electric vehicle or any electric motorcycle. We've got dynamic region with over 10 levels of regenerative braking. This is something that we've introduced only with the Mark IIs, and we have the ability to recover up. We are just coming back from Italy. In fact, last week was our formal launch for European markets with the same product, the F77. What you see behind me is our stall at Italy at EICMA, which is one of the world's top motorcycle expos that happens in Milan every year. And the reception from the European markets to the F77 has been phenomenal. So today we are live, going to be live on ground in Europe, and pretty soon in about a couple of weeks time we should be going live in Turkey as well. Now, this was our launch in Turkey that happened earlier this year. You can see the kind of enthusiasm that world over that the F77 is. ಅಲ್ಟ್ರಾ ವಯೋಲೆಟ್ ಸಿಟಿಒ ಬೊಕ್ಕ ಸಹ ಸ್ಥಾಪಕರು ನೀರಜ್ ರಾಜಮೋಹನ್ ಪಾತಿರುಂದು ಕುಡ್ಲಡು ಡೀಲರ್ಶಿಪ್ ಸುರುಮಲ್ಪನ ಮೂಲಕ ತಂಕ್ಲು ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಕಲ್ ಮೊಬಿಲಿಟಿನು ದೇಶದೊರ್ಮೆ ಪರಿಚಯ ಸಾವನ ನಿಟ್ಟಿಡು ಒಂಜಿ ಪೆಜ್ಜೆ ದೀತ ತಂಕ್ಲು F77 Mark II ಬೈಕ್ನು ಸರಿಸಾಟಿ ಇಚ್ಚಾಂದಿನ ಸಾಮರ್ಥ್ಯ ಬೊಕ್ಕ ವಿಶ್ವಾಸಾರ್ಹತೆನು ಪುಟ್ಟಾವನ ರೀತಿಡು ರೂಪಿಸಾದ. ತಂಕ್ಲಿನ ಗ್ರಾಹಕೆರ್ಲ ತಂಕ್ಲಿನ ತಂತ್ರಜ್ಞಾನನು ಪರೀಕ್ಷಿಸಾದು ತೂವೋಡು ಪನ್ಪಿನವು ತಂಕ್ಲಿನ ಉದ್ದೇಶ ಪಂಡು ತೆರಿಪಾಯರು. ಅಲ್ಟ್ರಾ ವಯೋಲೆಟ್ ಇತನೆಂಗನೆ ಬೆಂಗಳೂರು, ಪುಣೆ, ಅಹಮದಾಬಾದ್, ಕೊಚ್ಚಿ, ಹೈದರಾಬಾದ್ ಬೊಕ್ಕ ನೇಪಾಳಡು ಸ್ಪೇಸ್ ಸ್ಟೇಷನ್ ಸುರುಮಾಲ್ದಿತ್ತದು ಕುಡ್ಲ ಹೊಸ ಕೇಂದ್ರ ಆತಂಡು. ಹೊಸ ಅನುಭವ ಕೇಂದ್ರಡು ಗ್ರಾಹಕರು ಬೈಕ್ನು ಪರೀಕ್ಷೆ ಮಲ್ಪೊಲಿ, ಟೆಸ್ಟ್ ರೈಡ್ ಮಲ್ತದು ಖರೀದಿ ಮಲ್ಪೊಲಿ.